Bahannya tuh sederhana tok, cuman bawang putih yang digeprek. Kalau kue tiaw berapa, Bu? Bah 23.000. Pak, ini jualannya dari jam berapa sih, Pak? Dari jam 10 kan. Tutup sampai jam berapa? Ya, sehabisnya aja. Cuman kalau waktu sampai setengah 8. Berarti dulunya pernah kerja Dulu di restoran. jadi chef gitu ya? Ya, Itu 20 tahunan lebih ya, Pak ya? Dulu seafood. kurang lebih 20 tahun. Chinese food gitu. Chinese food. Pak, ini sisa stoknya bisa jadi berapa porsi nih, Pak? Cuman Paling 50. yang kesini nanti ya gratisin aja lah, gampang. Oh, ini mantap nih. Emang beda cara mantan chef masak itu, main cemplung jadi enak ya. Berarti udah masak udah berapa puluh tahun Pak jadinya, Pak? Kurang lebih ada 45 tahun. Waktu pas berhenti tuh diketawain nggak pas buka gerobakan kayak gini? Oh ya tahu, kepala disamperin lagi sama bosnya. Oh, disamperin lagi ya?